na ande serikali ngiye gochoro nabantu peje ikomi gazeti ya The Daily Nation asema mbia bono gukwanirere esegere asorobe rwa Kisii na Narok mwanchu muri oli spaka bagukwanira gwetani gisukuru ikomi boni gani gochisie kila sensemeyo kubwatekana neliyororo chelia chaka ekera lia chakira kurwa somo bogani oyomo esku gatije skuru chiri bago kwana chisie kirene skuru ya Nyabitunwa gotebanga bona se wiki ya gatatu omusegie inigo yaberege kogendera na aba libakurwa balendi gose abatene bobolendi ase chinsemecho niko bagenda tekaba bakurigi chinkwana cyokoranga babet walentro molembe kulende gendo bago kwana gwikira boni go mwenchi muri batebanga niga abantu bamenyete isiko watalikora rase chinga chiabo liyo mana nigolia chaka kurwa ase omubugani oyomo asumuswati oyomo akororekana mwenchi muri watebanga banya tukaba utwara liyo mana niko bagatebanga chinyagitali abantu niko bagendete ko babago ikoro babwate chinkoma chuko akana chinsara na ebyoge bigendete ko babikorekana ase semelia yorubebe rwa Kisii Kilgori si mwenchi muri gili mugano inole SPJ 10 ye gazeti ye ya The Daily Nation onyarako bagwesoma eko nginyuli borabu lakini naroche mheshimiwa Osoro kakulikana no mutandao ebintu mbire byabaire outdated abantu baborabu mbamaite kerogo tirimbo keronga Adventist insari chiro nero tokoroka Kamukunji tari Kamukunji ya Nairobi innocent Kamukunji ya Sitorogorali experience ingero ekebe sana ocholi lituko nkoerese kunana machitigo kwera mali lero tingo koerese omugano inu mutamba asali abantu baba kuminyokani sana sana kwali konyora crashes ya kuna 27 92 chisegi chiri because of politics alafu naende sana kintu kego changia obubi chombe chwa abantu bakubwati chombe cyabo bajirole chichaeta cyaito mupaka cyagenda asenale I think ikoruka Mukunji which geregere police station is around the 2 kilometers and the GSU camp nerere igorali wono ekorende linero yalinge koleta yagera abantu bachaka kurwana chiseki asenaro Maria oboise kobolite youths bakurwana nabakaba nene twakarukire Kasarani eminete ngano abamura bakominyokani pati bwangoiga darana eteto egente kamona aroche nkelinga kale basigisi mpaka gachirangene mpaka gachiremechi angena gocha epoda ebakwara konyoro muchio yomo ochakerete 4-5 kilometers gochime lakini kwanyara bakusibara bwe bagachete mpaka angene nepoda karona eto ngaroranga abantu bali bachakire kwagacha gochagaiga ngaroranga bitiye biga twali koruka Kasarani mukominyoke chinsara emekabiri yakolireke ya Simekiru is a development yango gatinga at least abantu abachakire korubo rabunga seyechi nchiri necessary bono iso koligereri boro bune conflict yere mate Kilgoris niwete ngana basaye bayira nene tiga esegie kachaka I would like abantu baligereri tobende nere koru maega seto tokurwa kero kende babegete goseneto nainde ekini yokurwana esegie ninki yare gotokanga ninga kieri tole elections gose chikura chia chira bobe na otwale batabanga ni chikura chia bage chigosinki yare gotokanga ni tugo yaibwa na otwale koboli no ene serikali genda irania tugo yaba kogere yaibe tu gaswa guchabu aba bakanga koina negento ndochenga chisegi chinsara ndi gucheba onye totaita kwenda Singapore wika turachi tika kwanza biya bado sada chwe